Mamy tam pewne przemyślenia, pewne rozmowy, no bo rzeczywiście z Ronatą nam się fantastycznie współpracowało. Marzyliśmy wspólnie o tym pucharze Europy i dzisiaj się, to się dokonało. Natomiast no, zmienia się troszkę koncepcja funkcjonowania klubu. Pod kątem Igrzysk Olimpijskich butujemy bardzo silną grupę sparingową, która tutaj będzie w Tarnobrzegu. A Renia po prostu z racji obowiązków reprezentacyjnych, no głównie musi, musi trenować w Czechach i tu jest pewien ten problem, także to jest jedyny problem, bo jeżeli chodzi o współpracę to było fantastycznie i jak wszyscy widzieli, no bardzo się ucieszyliśmy wspólnie z końcowej piłki. Co powiedzieć, Ostatni mecz, w końcu nareszcie po, po raz pierwszy. Ja zagram ostatni mecz, więc takie goodbye, takie chyba jak ma być, nie? A... já měl super čas tu tady pět let, ale chyba je čas časami což změnit i mm, všechno bylo na spokojně, jsme se dogadali, trenér má jiné tam myšleně, něco chce zrobit, takže, takže jsem trochu babča, więc vracám do Čech, tak jak všichni sportovci potom vracají do domu, do, to jakož, ale vygrávám pět titulů tutaj v polské ligy i Čekali jsme, albo Champions, albo což a co si můžu já víc přát, jak zakončení s takým medalem? Nic věnce chyba. Myslím, že navedně grávám v jiné družině dlužej než tu. Grávám v Němcích tam čtyři lata, v Čechy, kdež tam tři, ale tutaj mám pět, pět. I věn zakončím tak, jak jsme zakončili celá družina, tak to má být, teď raz může jupi, jupi, juchuchu. I uh, můžu se tež poděkovat trenerovi, bo měli jsme, myslím, že bardzo dobrou spolupráce, takom nafer.